Prezidente Parlamentu Nasionál apela ba deputadu no kuadru parlamentár sira atu halo reflesaun kle'an kona-ba sira-nia dezempeñu servisu iha lejizlatura atuál. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o ida-ne'e hafoin abertura sesaun reuniaun plenária ordinária iha segunda-feira ne'e. Portantu, abertura ba sesaun ordinária Parlamentu Nasionál ne'e hanesan oportunu ba ajente polítiku no funsionáriu públiku ida-idak, inklui membru Parlamentu Nasionál, atu avalia sira-nia kontribuisaun durante ne'e. Prezidente fó hanoin ba sira, funsionáriu públiku simu saláriu fulan-fulan, tanba ne'e tenke kestiona karik sira-nia servisu korresponde ba responsabilidade sira ne'ebé asume hasoru instituisaun no populasaun. Parlamentu tenke funsiona nu'udar instituisaun koletiva ida, iha ne'ebé ema hotu nia kontribuisaun hanesan esensiál, hodi rejeita ideia husi desizaun sira ne'ebé konsentra de'it iha grupu balun. Ita toka o hino nasionál, um minuto de silêncio, no ita hamutuk iha ne'e. Há um significado, o que isso quer dizer? O hino nasionál para fó hanoin ita hikas fila fali, o que é que ita-nia eróis sira halo? Um minuto de silêncio para ita halo renungan, um exame de consciência. I fulan-fulan ita mai hamriik hateke malu, não é meramente, há um significado. O que isso quer dizer? Ita haree lejizlatura ida-ne'e, estamos na terceira sessão legislativa, agora ita iha mês de junho, tempu halai. Mai ita hotu halo exame de consciência. O que é que ita halo ona durante a legislatura ne'e? Esta reflexão também vale aos deputados. Fizemos alguma coisa? Não sei, cada um que faça o seu exame de consciência. Acredito que a maioria somos católicos. Embora ita respeita a diferença de religião, mas todas as religiões husu para ita tau matan se ita merece o salário que recebemos. Fulan-fulan ita simu osan. Agora ita tetu took. Ha'u-nia servisu valeu o que eu recebo mensalmente? Não sei. Mai ita hotu husu hamutuk. Tanba instituisaun ida-ne'e presiza ita hotu-hotu nia hanoin. La iha sé mak manda sé. Mas é um exame de consciência ba ita hotu. Ita às vezes korrije ema seluk, mas ita haluha tiha ita-nia an. Também eu, é umanu. Mas ha'u dala ida tan apela, desde o início ha'u husu i apela. Partidus polítikus ita eleisoens mak ita sei hadau malu. Mas depois das eleições ita tenke servisu ba povu ida-ne'e. Agora, eu não sei o que cada um de nós contribuímos. Ha'u la haree ba governu, tanba governu iha outro pilar do Estado. Ita haree de'it ba parlamentu. Se ita halo ona servisu tuir ita-nia knaar, ka lae. Ou ita protesta mak barak liu. Não sei. Mas dala ida tan ha'u fó hanoin, se ita-boot sira haree, ai sira iha ne'e mós ita hotu. Ha'u espera katak ita hotu kontribui ba limpeza instituisaun ida-ne'e nian. Ita é cleaner, sim, mas áreas públicas. Tanba sá mak ha'u ko'alia hanesan ne'e, ai-funan laran mós sai fatin ema soe tixu. Prezidente Parlamentu Nasionál mós apela ba dixiplina no kuidadu ba espasu fíziku Parlamentu Nasionál nian, tenke respeita edifísiu ne'e nu'udar uma komún ba funsionáriu no membru Parlamentu hotu, labele soe fo'er arbiru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.